Tipempha Your Excellency. Zikomo, zikomo. Motsogozedwa ndi president athu, lero tatsegulira candle lighting ceremony, ndipo ngati movement ya UTM, ngati chipani, komanso ngati Amalawi olikonda dziko lathu, okhulupirira kuti sitiopa, sitifoka, komanso sititopa, pateni pena paliponse tizipanga candlelight malo osiyanasiyana ku dziko la Malawi. Timayenera tiyambire kunoku ku Nsipe pa zifukwa zomwe tonse tikuzidziwa. Osaopa, osafoka, kuwala komwe kuoneti. Kuwala kumeneko mukapitirize kukuona kuwala kumeneko pa 16 September. Tamvanatu eti? Osaopa, osafoka. Patsogolo ndi Dr. Kabambe patsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Potsekera makandulo athu akuyaka, tikufuna tipange pemphero limene lili mu nyimbo ya mtundu wathu, National Anthem ya Malawi. Limenelo likhala pemphero lotsekera mwambo umenewu. Tonse pamene tikuyimba nyimbo imeneyi, amene tavala zipewa, tiyeni tivule zipewa. Ndi pemphero la mu nyimbo. Mlungu dali mutendere gonjetsani konse njala nthenda msanje luzitsani mitima yathu. Alitsenso kolelinafe ndi maimalawe. Ambuye akudalitseni. Pamene ena okonda nyimbo, Lulu akhala akuimba nyimbo. Lulu akhala akuimba nyimbo. Pamene akuluakulu, ma president ndi onse oyimirira zipani atakhale akuchoka malo ano. Ambuye akudalitseni. Amen. Pa mafumu nonse ampingo onse, ntchito yanga ndikupempha kuti tosa mwambi mwambi ndingoneneratu akuluakulu amaneruka malo apachire suyimba nyimbo tumvana eti. Chalo cha Malawi chachita ngozi, chatimbanizika, nayo ikonomi ya Malawi yasondomoka. Ndiye kuti timvane bwino mwambi wake kuti ikonomi zofunika kukonza, zofunika akadaulo anthu odziwa ntchito. Mwambi wache pachitumbuka timatero kuti chironda chikulu chikumba mnkhwala wa ngongono. Ndiye ndikuti tikumbutsane, kodi UTM inabwera chifukwa chani? UTM inabwera ku Malawi kuno chifukwa tifuna aliyense akhale munthu wosangalala. Aliyense tikumvana eti? Wamuna, wamkazi, wang'ono, wamkulu, wakumuzi, wa mtawuni, aliyense azitani? Wina aliyense akazangokufunsani kodi nchifukwa chani UTM inabwera, chinthu chimodzi tifuna aliyense azitani? Tonsefe moyo mwathu tsiku ndi tsiku timalakalaka kutani? Tikufuna pano tibwereze kunena kuti dziko lathu la mtendere, dziko lathu labwino. Chikusowekera chimene tikusakasaka anthufe ndi mtsogoleri, kapena kuti utsogoleri oti anthufe tikhale amodzi tizigwirizana. Chimenecho ndiye chimene tisake. Dziko tili nalo kale, koma utsogoleri ndi umene ukutisowa. Opemphera apitirizani, okhulupirira tikhulupirire kuti tsiku lina lache posachedwa Mulungu atiyankha pemphero limenelo. Pamene Mulungu ankalenga dziko lapansi, adalenga kaye zonse. Munthu anamulenga kumapeto nkumpatsa ufulu olamulira zinthu zonsezo. Genesis chapter 1 verse 26, Ndiye imene tikunena pano. Tikutero kuti munthu ndiye wofunikira. UTM imayang'ana ndani? Munthu. Ndi chifukwa chake tikuti tikufuna anthu, tikufuna dziko la anthu osangalala. Palibe zotopa, tikumvana eti? Dziko losauka anthu samatopa, dziko losowa ntchito anthu samatopa, dziko la njala anthu samatopa, dziko lokuti mabizinesi sakuyenda bwino anthu samatopa. Tidzapuma tikadzafa, tikumvana eti? Tili moyo tizigeba, tizigeba ntchito, dziko lizipita kutsogolo. Mwambi wa lero nawu: mnyamata amene amakwera galimoto ya bambo ake ndi osavomerezeka kukhala nawo pa msonkhano wa akuluakulu amene akukambirana za njinga zawo. Simunaumve? Mufuna ndimmenye lingua ya ghetto? Okay, tikunena kuti mfana amene amatchayira njale ya ndala iyeyo sakuyenera kumathoka nawo akafika pa msonkhano wa mafana amene ali ndi njinga zawo, chifukwa yake imakhala yobwereka, koma magaye nawo yawo imakhala kuti ndi andani? Ndi yawo. Ndiye amakhala kuti iyeyo alibe naye filimu. Kuno kunsipe, kuno kuntcheu ndi kwathu kwinanso, aliyense amakhala ndi kwawo kuwiri, kwa abambo ache ndi kwa mayi ache. Kunonso kuno kwathu, ndipo zakuno zosachita funa nduza ifani madzi wako kunsipe. Zikakhala ng'ombe zina ndi mbuzi timawetera paseli pompa apa, sikutalinso yayi. Malikhweru aja timayimba aja timaphunzirira kutiko konkuno. Ndesi zofuna kuti ayi mavuto akuno timafuna tikuwuzeni timadziwa ndi kale. Kuyendanso nchifukwa chake ngakhale mawa masiku amene tinali kuno timayenda. Ndimafuna ningoyamba ndikuti aja afuna kuti andifinye aja mwauze kuti kwathu manda alipo awali apo. Akamaliza kundifinyako muzandiyikwirire kumene kutamvana eti? Kwathu osati manda kulibe, alipo. Ndiye sitiopa kufinyidwa ndi kufa komwezo, sitiopa yayi. Ndiye mukamakhala kumati muzoona ngati ife tiziopa kufinyidwa kaya kunyenyedwa, manda awo alipo akiliniso kwa basi. Muzangobwera kukwirira basi kumene kuusiya antchali chili pafu, azitipempherera pafupi pafupi. Sitiopa zimenezo ayi. Kuno kuntcheu kuno ndife anthu akuntcheu motsogozedwa ndi nkosi amakosi Gomani oyamba Chikuse amene adayamba kulimbana ndi atsamunda. Gomani Chikuse adaphedwa, ndipo adaphedwa ndi atsamunda mchaka cha 1896 pofuna mtendere. Malawi. Koma tikunena mawu akuti Ambuye Mulungu kumwambako, zimene tikanakwanitsa kupanga ndi manja athu takwanitsa. Kwatsalaku ndi kwanu kuti muliteteze dziko. Igwirizane ndi Honorable Kaliati, kumwambako muliko, ndipo pamene taunjikana pano muliponso. Mumamva mapemphero a anthu. Lero imvani mapemphero a anthu anu amene ali apawa. Apemphera alira nthawi yayitali. Amasuleni ndi kwa Satana. Dziko limene munapasa kuti ndi lawo lero akusandukamo akapolo. Tichotsereni ululu, tichotsereni nkhawa, tichotsereni mantha, chifukwa inu ndi amene munatipatsa dziko lino la Malawi. Sife sife akapolo yese, koma ndife anthu anu amene munatilenga mchifanizo chanu, mutipatsa dziko lino la Malawi kuti tizisangalalamo. Chotsani nkhawa pa mtundu wa Malawi, imvani mapemphero wawo. Lero tikuliperekanso dziko lino la Malawi m'manja mwanu, kuti mapemphero, kulira, kusala kumene wachita mtundu wa Malawi pamene tikumaliza pa